Faithful.
fafetai Olomole lagi uma Wafi maile mana Bese aleluya Siti lunga Lona vida Onatsoma ioma Male talanga vida Ulu fale olotoa Male loto fafetai Olomole lagi uma Wafi maile mana Bese aleluya Siti lunga Lona vida Esse salve a Senhor Olala la vida O amazobai Matutelia Esse salve a Senhor Olala la vida O amazobai Matutelia Omea uma, oyasea, elia, lomana, amanu, kadoka tunoa, uapasa moto ai mato, fafo elevina, etutawi aseo, olona lavina, uamato mai, matutelia Senhor, oloma na vida, o homem tomai, mas o semia tomai oluma, mas a na vida, o fale olotoa, male loto fafetai, olomole lagi uma, wafi maile mana. Esse aleluia, Siti lunga, Lona vida. Esse salve a Senhor, Olona la vida. O amatomai, matutelia. Esse salve a Senhor, Olona la vida. O amatomai, matutelia. Omea uma, oyasea, elia, olomana, mamanu, alofa tudoa, uopasa loso, ai noso, fafo elevina, etsaui ateoi, olola lavina, uopatomai, matutelia, That's what we came here for. You deserve the highest praise. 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 And we can't give it more. But we give you a praise. That's what we came here for. That's all we came here for. But we give you a praise. That's all we came here for. But we give you a praise. That's all we came here for.
Me uma foi pessoa e maso. E famanu ilo suago paia. No wanganga famanu atu ya yova. Awa foi ne ngalo sementasio ana me alofa. Lord, let us not forget all that you've done for us. Let us not forget all the blessings. Let us not forget all of your goodness, your mercy, and your grace. Let us not forget, Lord Jesus, your sacrifice that allows us to be in your house. We thank you, Jesus. Oh, what great love that the Lord has lavished on us, that we should be called your children. And so our hearts declare, you are holy. Our words in Batalitali say, don't wait for your feelings to come in. You give glory to God because He is worthy of it. Doesn't matter how we feel. Doesn't matter if we don't feel like worship. He is worthy of the worship. Everything that is in me, bless His holy name. Let's sing together, church. Encourage yourself like David did. Encourage yourself. His worship was first and foremost.
just going to read from Psalms 51. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, God, will not despise. Hallelujah. Yes, oh man, you're maftanga. Talo fatu le tayao. Swafa mano Yesu Kristo tanto ni mano tanto. Hallelujah. Hallelujah. Te Lord mere misia oil maftanga. Amen. Say amen. Yo fa mai polo o le fia kusi aku. O fiu e kaukala I lunga Facebook. You know e. Hallelujah. O mane mona to le fia e lotu. Mele kwa misia. O lo fa lunga o pole li. Ya na go fa lunga o pole. Al mesi na misi. O lo mafuka I listangata. Ese mena te. Avia mena. Hallelujah. Ele filia oile tuina ya e moko kasi. Amen. No one is an island. Say amen. While you listen to the people behind him now, I find out really give up a bit to her. Why you told her to me, Uma will lay fifty or I lay 50 at time. Majority to a lady late at on Tassit. Elena kind of a follow money. I go color for the vowels and somebody's a little tassi. A little tassi. A lady late at on Tassit to matter a town on a sila to talk. So if I can avoid that too. Or lawyer, we are taking the lockdown or the media or mission just to fellowship. A little mere eye or me, a little stupid, a little scenario fake among me. The only thing I need, the only thing I need someone to fellowship to. Say amen. Amen. And I can't work in the mirror and look. Ka ko mai le ko va ka fiu fo ye lo ku mai ya o lai o ya o ma ko lo ale la ka ko lo nge ka wa le ki wa fa mai po lo aya I wanted to war ma futa fatas. Hallelujah. Hallelujah. I wanted to war ma futa fatas e pe o ma san ye si you know what I told Lord aso le ni wa taula ta mai just to come, just to fellowship, just to shake someone's hand. Kako familia tau au le tau au. Because pa yo le faso ni pa ia. Ya le o fa sa mai ni coronavirus. O ka ki ko faso ni pa si ko ki. Say amen. Say amen. Ya le ka pe manus af ka ile si so le vele coronavirus. After ya le tu o mai le me ofo ia. I hesitate ko le ka fi. Ya mele ka o ka ko suska I ka ko ka mai malo tau tau au ka ko nga mai loa sau loa no fa ro ke wa mai la ya ka o fi lo. Hallelujah. So then na fa ta ile tua malo la fa fo lau malo so fo bawa malo le langi mama malo fa malo si le ro fo ne ri e o ye tala o ma e ro ka ko wa ri ka ko lo anga le tua tau te le o lo. Say amen. Matus pa ia o solo so fu ala o ma ku si le ku lo gola. Hallelujah. Amen. O lo le ko le umi lo golanga. Matus pa ia o nga uma la o ma ku si la ku si. He had recorded everything about you, your body, members of your body, the length of your life, the years that you live. It's all in God's book. Say amen. So we're living according to His program for our lives. Hallelujah. So mera na faftai le lo foneli. Amen. Lo Muavae ta tole ola ma malos faftai ya teia. Faftai na tu asina sina le malos ma le ola lo batu ya te oto. Pena fo ya te oto to mama tina ma tu le kalisia. O ma dita vo ma fanau na fanau iti. Tama ma tenge le oto vo ma lo le fa malos mai. Amen. I tau I tātou sāpinga. Alo atu fo I auto sa tuli I tātou polkala. E ngā roa I lor Facebook al tātou lotu. I o au fo I sa wika I me o Facebook. Hallelujah. Ia e alango wika I ngol fai e o me fo I o mo kala le I malawhela o I mea. Amen.
Ya le a fa ka ko kusa apa va ku le ya ko fa ko kusa. Se ma vai la ka ko Facebook na ka ko roku. E a fo share ku Instagram. Eu vou na to ina matar no. Ai ko inga mo fo ya no wa ma foi foto da uma tu so ya so lua. No wa fo ya. Ka tala ko ya. Ya matar no fo la to le fi fi no Facebook. Ale la wa fa mai la ko yo fa ye ka ko la uma. E vamos ka o le fa fa la ka la ka ko. I want to take the church out of the four walls of our church. Wa ka ko wa ko ke mai ko ki nga fo ko ka li nga ya la. E ki ro is nga ka la fi fa lo mo ka mo la. O vai mo ka share la ma ka la chu ni ka ko. E to ki ro fa na e fi fa lo mo ya o ya la ma ko ke ni nga ka wa. O ma fa mo fa lo mo ko le li. Hallelujah. Me nga fa fa ni le lo fo le li. Ingi me sa o le fi po ya ya. Ya o le la o ya. O le sa mo buana. O ke le no, o ke le lo a po la pe la fa ko fa ka ko fe lo ya kai be a ma kai no. Ma lo fa pe nga se ko nga ba ya. Ya le ka o li yo le o fi ku va ya. Ke le lo pe la fa fe na fa ni. O e o fo ke le o fa ya. A le sa mo fa kai va ya fa. E mai ma fa mai. E ba nga fa le na fa le la ma si fa ko anga. Ya o mai ya lo ala o ta pe na me ma si do ku. The family of God, mas que nos amamos, family of God is not only this church, around the churches. I have a lot of friends, extended families in the church. Overseas, Mangi tu sai after for ya to Santa Talo atu nisi no atu o nisi na say that message fa ma fa kilo I need that. Mangi si ko ele mga umia ya swa ma I needed it. Like I said, even the strongest man needs a shoulder to cry on. Ele mga o polo kanga ka fa pio ka pi o ye wa ka fa mar ka so o pi ko ya so polo me nga mafaya mamavi e ke loa ai fe ka ke li ku se polo. There's a lot of time my polo I needed a friend. I needed someone to cry. Mai o fa ma mo o va ku mo wa le au e lo mas ai ma fa nga o le wa ko tito just to come, not with a gift, not with it, just to come and say I love you, I care for you, I'm with you. Say amen. Wa o ka ka o ke fai ora wa ula unga ni ke lo o la o sa fai ma ula mo fai pe wa apa la ye ya ya mo fa kai la o ko le nga o ko but it's for me. Hallelujah. O ke lo isi pe na o inga ya fa ma fa o la o mai a ko fo inga o ke fa vai mai Paulo a pe telo mga o sa ka ni lu ke le ya o pe o se to. I pray for you not to work in Muavae long fat to. Well, can you do what you are? Can you let me know? You rule or you do Malufako. Say amen. Awala. Let you have a Makala, you will find on work of Mika. For my work, Ave found out Ave Mea Uma. Hallelujah. I know Maavala to Ana Ona Mana Auto. Wave Uma, Wola Fasana Sana Maya Wadia, were playing your Tavita, Molme Wokupu. Wafa Moka from Mofekangi, she began you Wave Lapo, by Korua to Fano. From Uma in Maka Marini Uma, Kilo Eke Kantani Uma in Makani. Where they open Big Fadi. Say amen. I have my on a fama no see the Davita that he encouraged himself. Okay, Lord. What is like if I'm a encourage yourself? Amen. When there is no one to encourage us, I encourage myself. Amen. Say amen. Over Logo Kelly. Logo Nangai Family to Yayova.
O mea o foi o te tonu ia ta. Whamanui lo na suafa pa. Hallelujah. E e kei. God. Hallelujah. Praise E God. le ai sisi. Whamafa. Glory to God. Nena te whaftai e tua ia te uto. O se taimi testing time le ia ma. Hallelujah. Hallelujah. Au ke whaftai e tua. Whaftai ia te uto. Te i uto te talo. Te i viri atu. Te i staku. O atu. Whaftai nai whanau e o atu. Whaftai lo uto ua mani lei. Hallelujah, Lord. Ia whamlua, whamlia uto i le tua. O lo uto fua e fua mai. Ia fua atu i le tua i atu. Lau tau pulau te whitau tala e tai au ni, o le ainga i aso whainta. E no ke mile o kako ie, o whainka aso. O le mele ua wāli ai mai e. Maka o ika ukala mo sa o le controllinga le la sa o ingele mele mau. Wa mawhai e le kanga e ko kasi control lau langi akoa. Mawhai le maka mo le lau langi akoa. Sei e me. Wa mawhai e le lau langi mena. Si, loka uma me, umai le leo, ko fia ka whaikau kasi lo kou wha. E o i mea ai. Tōli pe, wa lava kasi tōli pe pa kou ainga. Sei e me, lava whaksusu e lua. Wa lava le whalawa e kasi e kou ainga, e langa rei whaso soa. Ai wabai e TV, wabai o kou le news i lau langi. Wa whai kiu ke kere a. Wa lea lai o nei tātou. Wa kako ia yasi whaita. Nau vai atu leu so sa mo vile sa mo ia cha uma kala mo e fa ba fa na atu mata o foi aku there's going to be a great revival e kai ni ke lo ka kala ba kan ni liu le tu e ala kala mo na o ke le ka na ne fi o le lo ia starting now to turn sa ili le tu kai ni ai fa mai sa mo ai ke lo o le mela i lo e so sa mo fa mai o ke le ka na kala o e se mo fa tu apostasy. In the last days, a lot of people will turn away from God. Leala wakako ia ia se whaingatana. Whaingatana leo shula. Hard times won't last. But I mean, tough people, tough times don't last. But the tough people last. Luinga ngā mea o kaini whaingaka e le umi. Ai o ka ngaka tough. E awa e umawhangaka i tough. E tough. O lo tough whale anganga. O lo mba losi whale anganga. E mawhai o ngā e alu pēne. O kako ia ias whaita. E ne koe kau whamama maan me ngai awe. O lo mata upula ngā loki whika o kalai. O le a inga. I aso. Whaingata. Whaula upu le atau takia. Au whafonga, manunuina o mātou loto e whanonga ngoi na upu o no Yesu, and everybody say, Amen. So mana tusi na Yeremia nusu ruiva. So kaitau mana whau pui wha, se o whau supa ni wha. A whai o no whau atu wha matala. E no isi me manga, iari e o lau ngare o whai. A o whau ngi laro, e kele i o mga. E lei o mama, o ngā wau. Ia umi whoi o na whaso atu no upu ni. Ya mawala tato whaitau iai. E mea no suma leiva. Whase o whau suma le wha. Ia se tato whaitau whatasi iai wha mole. Ia o lo wha mea o le whetanai mai e iogo au. Tulo i Israel. I tawhia mauma. Whatawhia mai e usare mai Babilonia. Tō whai whare. No foi eu tô na fatoa aí eu no fua ia fana na wa ya tali ma fine ya tô eu tô mai fo ya va ma o tô wa tali foi ni tane ma o tô wa ia tô fana na mai tam tine fato terina o tô mea ai awal fato etitia o tu sai i fo i le mandia le ai o fatafe ai o tō. Ai o tō taro atu ia i opa mōre nā ai. A wāna mana manuia e manuia ai o tō.
ni whaese. O tu tau ka hitu, au foi ni whanongo I miti, whaia taru o tau. Wala tō waro I pero I atu o tō I moa, o te rei au nātu ka tō, o ro whetara I mai nova. Wala whakeo o whetara I mai nova, a whaato toa ina tō saka I whitu o furu I paperia, o asa sei lea I atu o tō, o whatau ina la upu le lea I atu o tō, I whafo I sia mai o tō I lea. Wawau lea, o loa manatu o manatu ai atu o manatu I mulia I leo na malaya o whetara mai a ioa foi na mai a atu tō e unga I ai whakamoe o tō Mea mai le tua whaitawina o na whionga pa ia. I o talalal nā ne mia. I se ato wawa I le mele mafua I le mele a. O le taimi lea ua whatawhea I le tua le nuu o Israelu. Ma isi nuu manga o e toma. Nuu umana I lalo o le pule anga tangata lea o Nebuchadnezzar tupu o Babylonia. Hallelujah. Ono le leo sustai o le tu o le whanaunga Israelu o le whanaunga le tua I le tua. O le mena na whaunga I le tua ia Babylonia, ia Nebuchadnezzar. Whamai le tua o lau auna o Nebuchadnezzar. E peifo no ta ua polare le tantono o le tangata I le tua. E ma whai na whaunga I le tua le tangata e whai mana au ngā ma serve vai langa purpose. Hallelujah. A peno ta ua pele maua leo le whau le tangata na. Ai mafona fa e ofo la nuku leo Babylonia. Na whaonga le tua ma mea sasa Israelu I lo lato leo siustai. E whapena fo ia I tātou leo keu shano. E ei te me whaonga le tua mea le taritonu. E mawhai o naui mai ilo na whina ngalo. Ina ia mawhai o na tātou aoa o ina I tātou. Ia maawa ina I tātou le whina ngalo le tua. Sa whaonga le tua ia Nebuchadnezzar I tupo Babylonia. Ina ia whapena o na whatawhea Israelu. Hala ina ia sasa Israelu tusa malo lato leo sustai. O na whaiatu leo lea tua ia Yeremia. Tangoi, e fo istai pe e whapena ma na o lea tua e whai se mea it's like o se meo se vainga, se example. Tangoi tui le amo I lo ua. I lo po se amo fofoa. Ngai se whaarua I lea mai anu e toma manu umana e o ia Israelu ma Yuta. Ma latu e maleamo lea. Ma ulima la e fusia. Ma e kau mawhai e o le demonstration. Preaching. O se whateita ina o se launga lai ma nao le tu e launga tua ia Israelu. A demonstration to Israel that God will take them under the yoke of Nebuchadnezzar, the king of Babylon, and his to tie up his hands as an example and a preaching to the people of Israel, so that they may know that God wants them to go and go underneath the rulership of Nebuchadnezzar. Hallelujah. Yang malaku lolos ko ingala le o Yeremia maya mon o le abu fu ala lo ngua ma fa o fa mai le ku ko ke fa longo o le abu ve o to la lo pule na de cabeza fa ro so fa pena ai ai fo na ma le si profeta pero ngai o hana dia le mo ai sa o hana dia fa mai le ai o fa mai le tu ya tau e ko ke le o ke ngawia le abu a Nebuchadnezzar. Hallelujah. O ke ngawia le amo Nebuchadnezzar, lua tau sanga ngau ma le amo Nebuchadnezzar.
E wa tu mai le tua e to e fa fo yo to e ngā le lua tau sanga. A whaila la ua ngā hanania, la ufa mai le tua i a tiau. Ngā le lua kau sanga ko ke polo ngai, o ngā wia lo le amo ne ukanisa. Ai whamai kala sko i o ngi o yele mia ko ua wharu whamai amene. I al mea se amene mai. Ia le rei, e le ngā tau no uloa ngā ko ki soifua. Se le mene. A le fwoi ko ku wharu no mai se. Amene. A whaina le la unga whamai sko i o yele mia. O se ni fwoi o yele mia, la ua mga oa i a whape ngā. Whamai e yele mia. Amene. O whamai kala kuri a yele mia i e. Hanania, whamai lea tua o tangata e wawalo ai tau luu. E winga e moni, ai alea e oti tangata ina. O leo o kau whai whamakara kalaku le mele le kala lea. Ai a koe alu e koe whai kau ia, kona maa ngai ia. Tonu fwoi sea kako whalo kapo lao mai le mele. Ai whai kau le ia le menga o le me o manga, ale koe kau mawhai e kau mawhai whale kiki ia. Inga ia awangi kako, ale kau whai ngai ia, kau whai introduction na kako lao mai. Inga i ropo firme sa wani mele la kako kalkal moa Mika yao. Ia o ngawhai pulore amene. Ai kei loa, ai loa ku e sa wada ku le ia le mea la awa whamai lea tua. Ia le mea whai ana ni o pelo. O le mea la lea e oki kau sa whamai e le fiku. O le kau sa nganga oki e le hana lia. O le fiku masinga o le kau sa nganga oki e o pelo. Ai kamo le whai kau iai. O pelo langa i lana e leo lea tua le mai a ngaka. Mea ka whai kike kaimi ni ngei. I le kele o ka ngaka o mai mawalo anga se. O le mea mua lai whamai e su le kaimi aso muni. E pefa o ka o so o tusi na a mātaio nai. O le mea mua le a kupu kaimi ngei e ko kere ka ngaka o le a whaseima. There's a lot of people deceived nowadays. Whai kau le upo le li. Awe ke whaalongolongo solo. There's a lot of people deceived. O le mea mua le anga whai Yesu. O le whailonga mua. Pe whaalua e pe whaakorongo kau e Yesu kaini nga. O le mea ni kaini muni. O le ako kere ka ngaka e whasenga. Aleluia. E o mai kanga whamai o le ke riso le I. O vāvenga o mea e follow i ka ngaka. Why don't follow the supernatural. E ma whai sa kaninga whai supernatural. I don't put any and listen to your heart. Mori mau mai le nganga paia le peka o eligi o le sa le nganga paia. O e kai ka inga le nganga paia o whanau o le tua i lato. E whai mai le nganga paia i o tātua nganga o whanau i tātua le tua. A ua mi pepe lo o e sesi. Whai mai o aso i e sa wari ka whai mai o lai le koafa le li. O i e su lai koafa langa iai. O lai whai o langa iai. Lai sifo, langa iai, vāvenga le kuka langa iai. Ai whai mai, o le mālo le tua le tutonu ia te oe. E rishalo, o le whasea oe ka ngaka. Le memo mua le ngā. So le memo mua la le ka o mai ai I, o ka ngaka le o hanania. Hallelujah. Thank you, Jesus. Se whata mui whai upuri nai paru e o e kapo la mui mkapu. Whai upuri wharu ia. Walo whapea o le whetalai mai o Iova o au. E tua o Israelu. Aua nei whaseina o tō e o tō perfeta o ia te o tō. Ma o tō tau la itu. O fo i nei whalongo I miti. O whaia tānu o tō. Aua wala tō wawalo. O le pepero ia te o tō ino I moa. O te rei au ina atu la tō. O whetalai mai a Iova. E o suru. Waro whapea o le whetalai mai I Iova. A wha ato ato ina tau sanga e fitu mafuru I Babilonia. O na ou asia sia I lea I ato ato. O ou whatau no ina la upu le lei I ato ato. I le whafo I sia mai. Le ngā la, o saula la kama le wha mai. E ai, e le whapolo ngau to Babilonia. A whai whapolo ngā le lua kau sanga ngau. Ma le amo, a le tupo Babilonia. A le wha mai la le tua. Le ai e fixu kau sanga kusala. 70 years is your penalty. E kou ke ngofo ai lalo. Hallelujah. O le tangata lale o Nebukadnezar. Ua kou ke whaalongo iai. Whaalongo I Miki. Ma kau la iku. Hallelujah.
talu to. Valo le pelo ia to lo. O le me le temi ni uta to o le ainga ia so mu ke shalo. Mai o le fasei na oi. Don't be deceived. Leu na ngia le tu o le me ka ke lulu o le me na ka ko Yesu se. Amen. Hallelujah. Ona tatu le la we mo ngi na le me le ka ma fo me la ka ko ka mo ia. Hallelujah. No fa ukula na fa na la fa mai le tua. Yeremia fa ya Israel a le ususta ya pa per di o mengi e koru e tupu ya la to le me mo le peru lo ngo le onge lo koru o le fa mai. O me fa na ave ya ta vita no se ta vita o mo fo man napa le mo le tua fa ka mo le tua na fa no le o fifiringa nga e koru o le peru o le fa mai ma le onge al me le ma filifino o le coronavirus. Dai le usika iba fa ya por malo ala ya alwa o mo i choki. Ya. Ako ai kako e fa kako. Le se me ya mo o coronavirus. Wa pe la fa mai ai le usika ya pa por mia. Ya ne ka ne so me ye ko e mo o le fa ma i lo ngwa mo o le peru. O le me no ko mo o le oki. Vai o me ye o le mo fa o ba ya ta to o le malo si ke lo kalo. Christians, we pray. Pai tu sinale mo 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 te ta po lua mai fa mai ta talo mo tanga ta uma ta talo mo tupu mali o e pule ya to ina yo to no fo ma le file mu ma ya fa ala ina o to o le fina ngalo le to ya fa ala ina tanga ta uma ma ya o na ino le le o pu mo ni pa ma me ngai se ro ma fa ali uma ya ino le le o pu mo e se sina ke ino le o pu mo ni o le fa ali uma ku spala ni. And you come to some knowledge. No one knows everything. Nesi singa ke lo me uma. Yo ka ko lo le ni. O le menga ia ka mai kusinga mo ko la Timoteo ta o ko. Ke lo mau ke le manga fa ka o ya o ta to te. Hallelujah. Anga fa mai ka kalo mo tupu mo fai puni. Ka kalo mo bihai. E le se la ko me wa pili la ke pasia. Ka kalo ya wa va ke le un lamsam le wa mai ni ka ke. Si fakar kali ka ko nga si ko ka bili wa ki le ya la fo wa ana la ka fa mai ka ma ta pa le mia ko ka la le o vo fa lo mo ki le video mo le mere a ke le usi ko fa mai o le most generous o le ko mo ngi si la ke lo ka mai ko mo le ka ku ya ngi si it's just a small nation. Hallelujah. Ko ke manga ko ngi si se me ke le a fo ya ko a ke lo la ki lo mai la ngi si ke lo asia. Orang bakal pray. Hallelujah. O ka ko fai pule. O tato tupu ka kalo mo kuila e pai sa boa. Tupu ai mai se o pale mia. Ia o la tu uma lava ia. O le mena la familia le tua. E se pe tau mo fai po fama le ka fai ka kisi le ia. E le fai ka ko folo mani ia. Fama lima. Ia lo fa pe o le feta lai mai o bawau. Le tuo Israelu. Ta fea ma uma o fa ta fea ma Jerusalem i pa peronia so to fai fale ma no foi ai o to ina fa to ana ma ai ona fua na mela na o to ia la fa ta fea a wangi o ko fai e refuse le pule de canesa a melia to te faia hallelujah o le ainga I taimi faigata, le taimi leo le nuo o Israel faigata, taimi lea, taimi o le tawhianga, taimi o le puleanga. Ara mi awale kau faikike e aku i Nebukanesa, pe tau ma Nebukanesa awai pu, e maroa Nebukanesa i amto. E si bea whakui fa mai fai fale, manu nofo ai. Hallelujah, o tō mana whakatau fale, whakau fale. Say amen. Wa ke mira fa pe ko fa ka o se na ya o le va ka ko fa ro mo kala na o ko fa se me o fo ya mala mo le fia o mo la ngale wala ta le fia mo yo yesu ya le ma o fa pe ya o la ma ko e mo ya ma wa o ma le lo pe fa pe ya le si amen ana wi ma le me na o to mai to anga o le a o ma to anga le si amen ele lo pe ki wa fi mai su ko le su ka usanga a o la ko si la fa ma o ko wola e o la vale say amen e se malma o le encouraging there ta ko fa keep on work going to school
ngā wema. Whai nei tātou ai, se amen, o le pupone. Whai mai, i au tō whai whare, no nofo ai, a o e mga o e whai sofa. E whai ane nai tusi a o le loa i o le mia, ngai whai mai, o le wharo a ngāre, o le mane, o tusi le pia whamakala, me whai mai, me e whaatau at whai mai, o le whaakau o whare, saini i a kuimen o whare. E hele mele i, ai o ma le stem kau ki o le mea ngai whai mai i o le mia, saini pe a kuimen o whare. A o e mga o whai so whare whai. A sau Yesu o lai ke le mo foi ya no lo mai laki. A me uma wa me la yo la de vesi nei. O ke le o sheki lo ma fo. We le no po la me la fai. A le encourage le o mai le ainga tonu. Yo to fai fale no no foi. To ina fa to anga. Ya o ka ko le o ke ni fa fa fo so fa ko anga pe o ku ya fa pe lo fa ko anga. Sei me le fo na tasi na te mi le fa fa ko me kwa ke le lo fa to me tua ko ia ka pisi ma ka lo ki ma pateta ma kamako before Malaysia ma lo sala e le pe fa lo sa pe ma Malaysia pe ka ma fo feo la ki lo la fi la ko ba ko o e na le o eso a fa ke ma ko aba mai la usai ka yo o fo fa le lu mai ko o fa fa ko ko nga ka pisi ko lu mo fo fa le lu ma e va como me foi ko ai ama ko sei me hallelujah fa ma sei me to fa ali mo si me o le nga ko fa ko anga yo fa nga lu ma amen hallelujah mo nga lu mo yo fa nga lu nga o ka ko fa ko anga o ka ko nga lu nga amen keep on working su nga lu nga fa nga lu nga ai hallelujah ai le fa ya le ai le va to se ava ya tam fa ya tam ma lu e fa ko he gave Adam a child before he gave him a wife. O ko kamaiki, kero kamaiki fe ko lua e le o fa na wena. Amen. Kamaiki o ko le lo ka no fe ko lua, so mo mo nga wena. Amen. Hallelujah. Awa manga ko lua ga ko kamaiki fa fa ya. Amen. E ai ku ni ki wo le. Ora fo le mo me, basic. Ko lo challenge na, o ko la una na ko fa ya ko. Hallelujah. O le ainga yaso fa na ta. Kamaki o if you want to marry, look for a job, boy. School first. Hallelujah. I think I don't go kala ya to what killing na kilo ko fifi ko lua ya. Yes. Fa ilo no ko wale pa ye ya no fina no. Hallelujah. I'll encourage me o tolo fa na. Kamaki laiki o ke lo fa ya to. Hallelujah. Mera le fa mai tala mele tu si yo to fai fale ma no fo ai. Ma yo to ina fa to ana ma ai yo no fo. Se so na tu si ile salamo le se no school va. Mo ma le dua. Ya amuia la to mo e ma ta ya yova. O e sa va vali yo ana. Wa te ai me ma do ya yo lima. Ya te o le manuia. Ya te o e fo lava mai na kasi le tusi no ki fa mai na a mo te o te fi mana o le ainga ia so fa ta a mai te ngata mata o ia yova o lo winga e sa va valio e ki kausi o lo maka o le po ki kausi i po lo inga ni e ki kausi ai i me mai le tua o tu la fono le tua mu ia la tu mo e ma ngai fa mu ia ku spo ia ya te o e ka ma no ki shadow. That's a man of the house. That's the father of the family, of the children. Amu ia la to mo e mati tau ia tangata o mai mati tau. O e sa va valio nala. A wai te ai me ngalue ai o lima. Hallelujah. E ia te oe le manuia, e ia te oe fo i le le. Ruinga e ia te oe ma, you will prosper. O le upunga le prosper. E ke mau mea. E ke ai le me ngalue o lima. O le si mea awai e mai mena e te ai me wai ma fai ma e nga lui ai e ai nga e ni si ai nga na ai nga mea a le sa o lo langa ka ma e ke ma lui le ai ke le ai lo ko ma lo fa nga ai ni si fa fini ma la ko ai e sa ai le ma tau le tuata ma
e ke ki ngā inga e whai ngā muenga. Alai a ai ai skanga kai no wafu. E ke le ai au me e whai. Ai le makau le tua. Ai le ona ni fina ngaro le tua. Lai fo fia isi. Ia isi ai ngā lai kia ko kongi ai skanga. Isi fo fia lai kia. Say amen. Say amen. Ya. Fai kau malo kusi fa kau po iwa ma sifu. Lei, ne ke ufa ko e ke ai le me ngaro e mai sia olai. O tupe maua. Ko ke ai koe ai lo tolu ai lo fa na. Ai le matau le tua mai le ola mo le ni. E ki ngā inga alai fia isi ngaka. Le au fai oloa, le au fai pulu, le au fai me la hoi ai ma fai ngoi si fafine ese. A mo la fai tau fatasi uma mai a ile lima le mel nai whanga tusi pa ia. Iwa ma se folu, ia. Ina nei a vatulo mātou mo fie e lisi. Wau tau sanga i le ua sa wā. Ina nei maari lie tangata ese i au oloa. Ne ia i fo i mea na e ti ngai na e whale o le tangata ese. Mor kaka fo ia kama lupi kaukala i kama. Ai le whalongo ma le upu le whai aku. E whai loko o rua. Ai koe whai a mio solo. O le mena ngai kupu. Mena e whai mai atu. O le prostitute ngai kaukala i ai ngā. O le mawinga ke le makau i le tua. E ke le fia i le tua. E ke fia i whawhinge ese. Vai aku i le whawhinge. Vai aku i le ka māloa aru i ai. O le winga la le mena na e ke whai ngā ruenga. Ai alu solo o kupe i le whawhinge ma le whawhinge. Lai ai fia i ai ma ngā whawhinge ese. E alu ai longo winga lo au le nei ke wako lo maka mo fie ke ngata ese. Vai lo ko rua e alu e lo manosi. Lo maka mo fie. O lo maka mo fie a renga e ma o le kiki ma ke mawhai piko rea. A paua le whinge le alu i lo maka mo fie. E leo whaaru e kule kengi au le lei alu waku e lo mawhau. E kule kengi mo foko e le kengi au le lei. Kasi al fingi alu elo maka ngofi. O le la kasi me la ke maka ngofi ya, sei amen. Ai ma kus mai alu o le alu elo maka ngofi fingi ese. Hallelujah. O mai lo wola. Spend ai o kaimi. Wai ke le au le nei e fa pa pena. Hallelujah. Ele fa pena e kai e pelo vai e kaimi fa i polisi va vai mo kula uma. Sei amen. Eu vou ia ko ke fi wai vai ya. Ai vai ia boa mo seka buan me. Don't spend your lo maka ngofi. Don't spending lo maka ngofi. Ileka ngaka. Lo koe lo. E kile maka ngofi. Hallelujah. Vai o ko ya for tutorial. For ko lo vai tingi i ka solai. E fia o uma e ka mo safo. Se e be. O le leo lo ko. E o fo ia fai. That's nature. You're not going to be handsome like that. La rifa piola e ole lei te fa pena. Rifa piola amanga ya, you're pretty like that all the time. There is a time when you're trying it, there's no teeth in the front. So don't spend your beauty and your handsome to strangers. Kaka gele loa. Umai lo malosi. Lo wolanga, wai fa lo sabe o vai. Ai asa pe ya lu wala ko kuma sei mai. Wana fa mala kuspaya. E ke ai me ngalue yo lima. You will prosper. Ola wa vai pe o vine fortune to tono lo fane. Vai tu se fa toto na Jesu to na yen fa fine. Oi, fie fa toto. Don't just na yen fa fine le. Ola wa vai pe o le vine fortune to tono lo fane. Fa toto na to tasi na yen fa fine. E matau le totina. That's you. Hallelujah. Creativity. E ma fora o lima. E che lofa. Famalo wa ma per dire fortune to tono lo fane. Le creativity la torua. Fa ia kule me aka mo kuka. Oi ka fio lai. A sui. Ola isi. O isi na lo mai fai. A que le fale. E querer la kula en asul fale. Yes, hallelujah. Hallelujah. Mako ai mo son. O que fa son. Kaya uma. O fakse ku yo la fa.
E ana mafufa pe ngal fufine. Ona oe le tangata. Hallelujah. Oe le tangata. Lo wa vai fu tele pe le vile to tono lo fani. Hallelujah. E te loa o lo fa na o pe o tamai o nive. Si o lo pe mo kalmo sa. O manga yo mangola ko ki ngo ke le o pe ko fa lo ko ki ngo male so chusa. Au mako ai ma lo fa ngau lo fa ngau au mai fo yo mako ai mo o su. Ai pe o isi o mako fa. Oi, o ke mo fo lo mo fo pe yo la ki fo la o ke lele mo le ea. Ama ko mo fo fo ma lo fa ngau. But at the back of my mind, I always think, this young family, e pe fo mai ati o ma ku spa yo nga kai e manguia ai le ma fo fo ya so vale pe o le mangu mo fasia. I can live on cover valley of my father is coming to confess. Ya wo fa pela u ke mi le wo ma ya ai ma o me anga pe manga o. Ya maka ya pe ama ka fo lo mo ku. O mo ma o ma fa na o fa no fa. Ai me na le o ko ba ya. Le o so. Ai ka le. Ya ai vi ya le se ye pe. Lo fa ngau si o lo ngau ai. Ala fo la si o. O ma fo fo la ya yo fa ma o le me ma fe fa ma yo ko le me ma o fe ai o ma ya o le me ko ke lo la fe yo pu ma ka yo le me na every time if I go sa minga ka mai e fa ya ka o la yo pu ka ya o ya pe a uma ko sa minga ka fa ma yo pu e le lo po wa na sala la fa o le me na ka po le yo a le wa ke wa ave fa fo se ka ma fa la yo pu o le me ma o fe ai a wo a le me na le ka va le Yokumo, at the back of my head. I never walk one. I have got like whatever my war, I will to say amen. What about you? Hallelujah. You know, sound you don't know. Can you know like it? Or five kind of war, thank God, war. War, Lord, Elia is in Lord, Fafikai, the Lofa Kumoli. After the Lofa to know and to another. Ya lini o lini o lona o langa to o lan fana o te leo whaftai fo i tu o mai se tina e tau sia lau whanau ma whanau o lau whanau. Thank God for my wife. Tina o tu ngā runga nei whai mai o tō whanau o tō whanau tau sile. Hallelujah. Mela na nei le fo i mela ya ka ko o mo lo kusiri a Yeremia. Amen. Hallelujah. Yo to fai fale fa to anga ma aia yo na fua ngala fa mai yo to fa to anga ma aia yo na e ke ai lai fua o nga wenga fa nga wenga ma e ai fua o nga wenga lo fa to anga o bueno ina fa ya va ia o to ma fa na da wa ya tari ma fini. Ya ele kere ko fa kula ko fenisi ko wa ma alo ni ngon mena pi ta vo tanga tai na o yo to o mo yo fo ya ba ma o to atali ma fai ni tane ma o to a fine ne ya lanto o lo bingo le mena o me fo le ke wo ni na yo to fa na ma ai o to ne le fai te to lua pa vai no to tane ma va to o le afo yule o faro tanga a wale amo fale matasi mai le san tonu o lo vinga na lo vinga su el kama ya ya va manitina ya va manitani mo na faro longo yo to matua ya la to fa tua nga mo to a wa ma mena nga ai na faile tu a wa ko ke fiko fe mo fo ai mo ese. Hallelujah. Tanga ta fa reina mal tanga ta ile fa reina. Hallelujah, whāna nau, tama matene, i whātoa te reino o tō i le mea, ai aua le whātoa i tia tia. Whai upo fitu. I o tō sāiri ili fo i a manuia le ai, o tō whātawhia i ai, o kou, o mina lana mena sāiri ili ta talo, ina i a manuia le ai whātawhia o Papironia na. You pray for Babylon. Awa ko ki fai fini mo Papironia o le lima o Papironia na whangai o tō.
Aua ko ke fai fili New Zealand, pray for New Zealand. O le lima o New Zealand ngā ko whawhangai kato. Say amen. O ana pule anga. Hallelujah. Me lafa mai i o tō sa i fo i a manuia le ai. O whata whea i ai o tō. Ma i o tō te talo atu i a Iova mō lona, mō le nā ai. Te talo i atua. Sa i ngā lue me manui ai le tunu o New Zealand. Sa i ili me manui ai New Zealand. Hallelujah. Te talo mō New Zealand i a manuia. Te talo mō pule anga. O le malo le lipo, o hai malo tūra mai te talo. E ui a ua kala lea. Mai aku mai ke le ku mai foi national pasia la o mea yo mea uma yo sa mai malo mai fafo. Hallelujah. Mea uma na uma nga pasia e billion prostitution. Mo fo ka malo mo fo finge ma finge le o sa fo le mea le o la fo le abortion. We can't do anything about it. Apa le mea te talo mo tanga te ni mai pule anga le lei. Na yo kako mang malo esa o mele o sau nge the one world government mal one world religion la sau nei. Hallelujah. Kasi ka poenga la langi kasi le malo la langi rula I lalo le antike riso malalo perfecto pero o le antike riso pu le nga fa por kiki e pu le ai a le antike riso a perfecto pero o le o lo pelo la nga la sau nei. Ele ka komu ya Yesu. Yes, hallelujah. Pero ka o eles fai o kalo nge ole anti. Porque lo maka they are not anti God, they are anti Christ. E que e ia Yesu. Hallelujah. Which ole mena matus pa ia tasi le tua, tasi pulu vanga le vao le tua matangata o le tangata I moa ia Yesu. Hallelujah. One God and one mediator between God and man, the man Jesus Christ. So the talo mo ni sila. Manatua pulenga o yai. Ngalue ngolo na lelei. Hallelujah. Mai o tu te talo ya Iova. Mo le na ai. Au kilani. E te iai. Mangia o mai e. Ele yoki as nga kai au kilani. The biggest city in New Zealand. Ai yoki is. Amen. Why? Because a lot of Christians like you are praying for Auckland. I love this city. Ole mo ngelo sawa isi. Mai sawa New Zealand. Kire ko fia ko sisi. Se longo familia kwa anu mo one there. I love this city. Pray for this city. And I'm just by kakalo ya manuia le na ai that city. Awa lo na manuia e manuia. Ole upunga lo na manuia a manuia the city ngate ai you will be blessed. Hallelujah. Say amen. O la ko mai kini fa na mo sa ka mai ba kwa amamuia city there. Mamuia fo oi. Amamuia le kumungi, mamuia oi, mo file mu, fe mo file fa ola inga lo ai. Ai mai tala just pa ia, a no fo mane file mu, ona fa ola inga le o tatu ai na. Eu foi nei loa le upumoni. Na just na mo mo ti mo teo mo ta po fo mo mo se o fo po lima. Hallelujah. Hallelujah. A wow lo na manuia, e manuia ai tanto. Ya ol ka ko la umana na. Hallelujah. And everybody say amen for your families. Hallelujah. Hallelujah. Famalo sile tu amalo na finalo. Amen. Tanto que o shadow let's move in. Hallelujah. O rua tamama le tina o lima. Ya uma lo fo au por kalamelo iai. Mana tua le tua yo wala uma. Ona fatoni nai le yo tanto mana. The nearest people to you is your family. The church of God. Let's huddle together. I love I vailista ngata. Hallelujah. Police me mai ai mantua le ngata wa vai vai. E manatua oi le tu te ni te vai. Hallelujah. I don't issue so just pick up the phone and say, how are you? How are you coping? Hallelujah. That's all they need. Tono lo vainga, vai lo fanau, ai no isa mititi ua mawhatia. Te mile nao tine, lelo watari. Ilo kala lo wakari. Dad, I don't need a pastor. I need a father. My children need a grandfather. See,
All these things, Mika ke maua. Ai taimi ke le mga blessing, even food, money, anything you just need, and encouragement. You can't preach to a sorrowful person. Majus pa iyo tangatay, ito mo fay basic tangata fano no uri loran mena yay. Hallelujah. Olo to fay te fana manaw tangata faithful te fay tayo ni fo wa pa u. Mano ko fay basic tangata fano no. Hallelujah. Amen. That's what to say. That's what you su fano no. Fano. It's not time to play. Amen. Hallelujah. Now, you told my town there too. Amen. Hallelujah. No find out. Tamam tina usu tu fa. Teni kita tu wa ba yo poleli. Fama popo mai no fana. Hallelujah. Ambe fa ngata wo le tu. O fa tu iste mi e temi. Yo ina we ma. Even na we ma. Idioma nga ko lingal adelo mo challenge ko again fika fa mo lang mo leli fa mo mo le tu lo lang ai fa mo le tu lo lang ai fa mo oi le tu lo mo ai le tu oi lo Hallelujah. fa mo ai hana la na to ai tu a mo stama I'll give it to you. Hallelujah. Now tomorrow, any na famo muara na fama. Uri lua ta maiti malu fini. Yo tu watu tau lama. Hallelujah. Melanan faitala le tua. O tu no mena fa mai. Israelu a faito te famo mua ya tau te tua o tu lunga le ulu. Ai le tua o tu sisiu. E lawa lunga ai le lawa lalo. Ke lo oi ai famo lunga le tua mai lunga inga. Famo lunga oi le tua. Your priority, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Kata tulai fata sinuma. Savali pe luma. Marami si taro na sauli taro na fengano mo oi. Savali pe luma.
Oh yes, thank you, Jesus. Hallelujah. Ay tu lau fai ngalo ala mai lalo faftai lo fai ngalo lo talo. Ya mo na to pe na sumai. Thank you, Lord.